Sengkrak Tiprasa siklarok tini nok nukhung khibiwi dophani bagwi samung kaham tangnai hwnwi Delhi hakotoro yakung bai himwi thangte thangte talsani saiphano kwbang kuk wngwi thangkha. O talsani saiphano kwbang kukni joraono borok tini thangwi sogwi laikha tini Bihar hasteo. O Bihar hasteo sogwiwi borok belai kheno watwi nokbar manjakma bai tini kaham khe ma thuliya, kaham khe ma chaliya, abo hai wngma baino tini baksa ba tini sak hamya wnglaikha, baksa ba tini yakung yakrok thupujak laikha, abo hai rokno twino tini nok nukhungni borok rokno sahor laikha, nok kha tangkha, sajwk sajla rokno kha tangkha, hai phano tini dophani bagwi swmai tangwi phaimani, o dophani bagwi swmai tangwi phaimani, o dophani bagwi tini kok sanani phaimani, tini obo hai rokno twino tini khorang rwina hinwi phaimani Delhi hakotoro thangwino tini khorang rwi lai sinai chwng tei nogo kiphiliya, tini langma phano kwmaui thangsi thung, tini langma phano choui thangsi thung. O chini sikla thinangni chati hinjaknai rokni bagwi chwng chati mwswngwi kalang thangsinai hinwi khorang buthebwi rwi sinai chini khorang Delhi hakotoro. O Delhi hakotoro chini khorang kaham kheno tini ri phaisinai. Oboni yagulo chwng Tiprasa lukurokni bagwi kaham samung, kaham lama thinangni chatirokni bagwi chini laibuma, chini thinangni chati hinjaknairokni bagwi sujuk subidarok kaham khe rinani bagwino tini o chobarokno nokharmani jorao tini belai sak hamyarok wngkha hinwi lukurokni bwskango sai khna rikha. O Tiprasa sengkrakrokni bisingtwi o kokrokbo haino sajakha, tini bihik bwsarokno khibi phaimani yagulo tini Bihar hasteo phai sokpaikha, Bihar hasteo phai sokpaimani yagulo nok nukhungrokbo khatangkha, hai phano tini nok nukhungrokno khatangwi tongphano, bihik bwsarokno khatangwi tongphano, o chobano chwng mosogwi phaisinai, o chobano mwthagla chwng thangwi Delhi hakotoro thangwi Delhi hakotorni bupha hinjaknairokno chini khorangrokno hai khe ba tini dogar buthebwi chwng khorang khai kabunai chini je uansugwi tongma obo hairokno bebakno success khai kabusinai hinwino tini o lukurokni bisingtwi lukurokni bwskango sai khna rijakha. Tamo hinkhe borok Bihar hasteo tabuk kebo tini bohok derajak, kebo ba tini belai kheno sak hamyarok wngnani bwkhak thangwi tongo hai hinwi saui khna rikha. Tamo hinkhe tini o chobano twiwi chwng sak hamya phano doctor rogo thangwi tini bithi wathi chaui chwng sak hamriwi tini o chobano kwplai khai tubui phainai hasteo kiphilnai chwng o Tiprasa sengkrak hinjaknairok. Norok obo haino khaidi chini bagwi hinwi bo haino borok tini kok kwcharkha hasteni lukurokno. Mwtaini diyaidi tini Ishorno suridi hinwi borokni bisingtwino o kokrok tini sajakha, tamo khe borokni o lengmano lengo hinya chwng norokni uansukma, norokni surima abo hairokno manwino chwng tini Bihar haste jora phai sokpaikha. O Bihar hasteo phai sokpaima bai tini chamung nwngmungni biyalrok wngo, hai phano chwng tini norokni surima bai chwng ahai kheno twi khopcha nwngwi phano ok pungo. Norokni diyaima bai lama himte himte phano chaya khaiwi chwng Tiprasani thinangni bagwi uansugwi ma himlaijao hinwi lukurokni bwskango saui khna rikha o Tiprasa sengkrak Delhi hakotoro himwi thangnai o sengkrakrok. Thana muchungkha, Khumulwngo nogo bo thana muchungkha. Hai phano chini je naharmung, je uansukmani abo success khlaiya sa thangya. Hambai, hinkhe norok borok jotono khwnai tong khna, dagatik message rwmani, bobo nogo boni chwrairokno khatangjakha. Hinkhe khatangnani nungkok, tamoni hwnmale mas kaisani bara wng thangkha. Hinkhe haiphano chwng chini himung se paiya hwnkhe ba je Agartala to Delhi paidal yatra ni phaimani o. Jotono no phung kaham. Chwng tini phungni haino hai himlai tongo. Omo kaisa town, oroni no. Hindi bai mang se swijak, hwnkhe ba aswk busi maliya tamo rok swijak. Hai se, sen loge dagatik tongo, tini khe pant kanwi nokhorjak. Pura. Bo sudu uansugwi tongo, tamsing khe mo Khumulwng phaigana, phaigana hinwi. Thana muchungkha, Khumulwngo nogo bo thana muchungkha. Hai phano chini je naharmung, je uansukmani abo success khlaiya sa thangya. Hambai, hinkhe norok borok jotono khwnai tong khna, Da Kartik message rwmani, bobo nogo boni chwrairokno khatangjakha. Hinkhe khatangnani nukok, tamoni hwnbale mas kaisani bara wng thangkha. Hinkhe haiphano chwng chini himung se paiya hwnkhe ba, je Agartala to Delhi paidal yatra ni phaimani o lam him botok se paiya hwnkhe ba, chwng khatang lai phano omo hai kheno ma tong lai jao. Satung no satung hinya, watwi no watwi hinya. Hadlwi no hadlwi hinya, chamung no chamung hinya kheno chwng hinlai tongjao. Norok borok jotoni hamjakma bai, joto borokni surimung bai no chwng tini Bihari area o himwi tongkho. Hinkhe tai kaisa pai phlaiya. Jotono no chini team ni hoite hamjakma tai khulumung yapharo, tamoni himala norok je chwngno lama rogo chubai phaimani, chubai rohormani, je charwi khanwi rohormani, omorokno chwng jibono phano pokya. Chini bwkhao chwng poito khai tongnai, omo kaisa historic eba omo kaisa mangpili eba omo kaisa muito tongjaknai. Tamoni himale tei kaisa o live ni bisingtwi ang message rwnani muchugo. Yang Bihar rogo norok kwbangma social media rogo no nukkhna. Yang Bihar rogo hwnkhe tai saimiya borok rogo, yang Bihar rogo khe chwrai rokno safety tonani nango. Je kunu somoyo nongni chwrai bwsarokno tabuk khe sikok, chwrai bwsa sikok hinwi phaigoka. Ang ani WhatsApp o kwbangma koyekta no nainai ang share khaikha. Omono norok chengra hinwi ta chongdi, omo kubui kubui se. Tamoni hwnle sikok bangwi tongkha, haini bagwi chini Tripura ni joto lukurokno, chini North East ni joto lukurokno, chini Tiprasa, chini dopha, jotono kaisa koimung, kaisa message, kaisa saklaimung. Norok sotorko tongdi, jotono janija chwrai bwsarokno twinai lama ramtwrwngo ta rohordi haino. Tamoni hwnle bo somoyo Ishwar hai ta khai tong, bo somoyo sabo tamo wngya abo Ishwar se sai mano, chwng to sai maya. Hai phano kaisa sotorko tong hwnkhe joto samungni no kaisa safe tongo hinwi nai ang mone khaio, ang uansogo. Hwnkhe chini loge tei khoroksa phaijak, Khumulwngni no, bono bo ang kok sana bagwi nai, boni message Khumulwngni chini Tiprasa rokno tamo message rwnani muchung. Jotono no phung kaham. Chwng Delhi pedal himna hinwi je swmai tangmani obono fulfill khaina bagwi tabuk phano himlai tongkho. Tini kisisa late wngkha, o girja rok tongwi kisa suri laiwi ongkhorlaikha. Tabuk chwng himlaijak lamao. Kisa sori khe belkha, o chamung rok miliya gothokya bagwi. Hai phano hama tongsak kle chwng je swmai tangjak abo fulfill khainani bagwi tabuk swk jora twi himlaini tongkho. Aswkno hambai jotono, norokbo suri di sini bagwi. Aswkno hambai. Bisi kok rok saimaya yago poja gwnang bagwi. Norok khna khna chwng tabuk tiffin rok de manno swngwi tongo. Tiffin rok de chai mano, phiya ba yang Bihar o khe misti aswk khe chao ta. Oma, oma, misti nungmang tongo de. Misti nungmang, nungmang se akai thangkha. Haikhe tamoni mala ang to teibo kwtwi chaimiya. Ang misti dulsa pindo se chaimiya jat borok se. Tini khe kisa chamung saimiya kho. Bo mohai manno. Kwtwi sara kuno kwrwi hai se. Ano bono nai je. Kwtwi sara kuno kwrwi hai se. Hambai, chwng tiffin khailai gana. O jaga amswk khe kosto. O je state o Assam ni kahing ya, West Bengal ni hibing ya. Tangwi himale chanani nungnani bo amswk khe no problem. Hwnkhe tongmani chamani poribesh bo ekdom chini bai khapiya. Am bagwi belai khe kosto wngbaikha. Am bagwino jara phaikha hwnkhe se bugikha hwnkhe se sai manai hai se bwswk khe, bwswk khe o jaga kosto khe sai. Oro belai ni kosto, chamung bo thokni mang miliya, gas wng thangbaio. Tei himnani yakunani bo belai kosto. Belai khe kosto wngkha, miya khe, miya yesterday ang mak bakha. Miya porto watwi bo. Khiyo mak bangkha hwnkhe sordi kasi bungkha, weather bo adjust wngya, chamung nwngmung bo hamya. Arphano tamo dophani bok chwng choba khai tongnai. Ekdom lama kwplwng dula mang, hwnkhe dula dulung dulungo se sungjak mai mi chajaknai rok. Jeswk phano rang rwphano se maya jaga mo hai. Rang rwphano se maya, hwnkhe ekdom dula bali hai phano. Ados. Tei phaibai khe tei rok. Tei rok phaibai naisik, tei rok no chwng naising tongsin dolok no naising tei naising tei kisa kok khwnawi nago. Ang khe tei kisa kongrai ni kisa lumma lumui tongkha. Miya o kisa watwi manjakmani bagwi bokhorok kisa sao. Hwnkhe mokol rok kisa duai duai. Doctor bo chwng tini kisa ma thanglaikha. Tini lama o kisa doctor rok borni amswk obo ya hai se. Do hambai jotono sari kaham.